Bayapchong Hasina deborma phataro sori naijagoi Paimani Yagolu tabuk tesa sori sustong jakha aboni bagui Hasina Loku Roknw Hambai Yaphar Kha amsukbin bagui kosto ke rang rok thumlaimani bagui tei pohor bai bisal no bo Hambai Yaphar Kha bini logio tongmani bagui nungka jotono no bele ke bukhabai hambai mario paitule hambai nongni juba mumbai nongni hamjak mumbai ang dini kok sawi dong mangkha te kaham no ta sujara dije a medicine ro jinai je kisa mani hoiteng age te kisa busa kok shori rok tong thoka gabui ko manu sawo oboni kaisa nungbor jaga thangi doctor nai jakha te nimbo jaga treatment angkha ab kasi bidu khai de hinta ke kisa sak sori rok ba sa aram nage haman ka ba khai je gem to ka ngai na ka dia bono chutuna na tisa hanya hai pai pele hambai mari won nong ni suba mumbai nong ni hamjak mumbai nong ni maya kanang bai nong ni khakufur khakwar khalai ana amse khai suba we ang dini taisha osung jana tutuk sung jana ang man phima haiman tongkha tu belai khasang mamang ka ele tong thoka dang hang ke ang wanchu maya ang mo hayang di thangan ne ang je wanchu ka ang thisinai banjigala khaini mang ani khawa ang wanchu ka nang ke phiaba sini tipra saro chuba su khalai bokisa bokini khalai ang dini am sugarati tesa ang dongman higa kam khalai awon pai pele hamai mari wang no te chin dara song no mane logi wo mane belai ki ani kepal hamka haima tong sakha ang dara song no logi mane belai kepal hamka haima tong belai si hamka ta haidana nangke abono chatto luku dibra sorongna ang tisa pai khale hambai mariwo ang naijak ani treatment khaijak mani angka guhati wa ngangya apollo clinic guhati wa ani treatment angka ngangya doctor ni mu angka ankit patiwari a jaga angkhang ke ulabari ke jara angjaki tongnai rok ngangke thangbi nai jaki mano ngangke abono ta iko belai doctor boka hamno tara songni bainyo angbo a doctor bimala kha dara songna belai ka hambai mariwo te pai phle hambai mariwo tam kai hambai risinai risani risi ku pailia amsukai ani bukhawa amsuka tong thoka amsuka ang hamjaka amsuka jajaka angte sailap gre kha mane amte heng kata bele tong thoka ta sujora ti nangke nong ni chuba mumbai nong ni hamjak mumbai nong khakufur bai ang tini kok sai tong man kha agi ngaya kungyak sakpura sau body pain uda nga tabo ngangke amsu body pain rokniya normal nong khata bo belai tong thokata nge skin rok ba amsu mane skin rok bo komi no tong kha kosm man rok nge or ante heya simi kisa tong puta nge abno abu ko angwan chuko bichi rok sai tong khangge tesa komi thangan haima tongta ngangke amsuk no ta kaisa ang ulo belai video lok thangnai gabon bagai ang te kaisi video serang bitung hambai